Gotigana na hayo korene togandira kumurekera mangana arengete ogwitiwa kalichi kirigwe kerengo isato asemiana kurwa sabo kuremera mu bya serikali omugwimenera po county ya Kisii Donya Urges Gov't bali bagendete kwe murungania nago kana muno gwitiwa kwelichi kirigwe kwa nituko lya lero Donya Urges ni gate birebuna nenchire mu yo kunyara kunria bakuremera mu bya serikali asaganirya serikali kuriga cinchire cinga ngicho kunyara gwekeranya magendera igasense ya Kenya cinga kichi Doris boygoni government agote abuna chinsemo chinani go chigendrete ko ne kyamagendro asabiga tebirongo rwa Gusii ni gorogendrete go chigana maigam okona boygoni gamurikira mangana rengere chisemi ngasate birebuna abalimu abange batumichi skuru chiri anasense ya junior secondary ni gobare abakemono asabona gane serikali kumukege tambuke na komenta abalimu na boygoni birasi asense ya junior secondary unenchiremo yo kunyara gosira mangana rengere chisemi ngane na sorogongo rwa Gusii Donya Urges boygoni gamentira gote abuna obogimani go bogendrete okungano kanyuko bwatira na kwa elikonyara gwikirania magendero ana sorogongo rwa Gusii nigo yaba omogoko munene ase skuru y'oboroso ya Keroka Primary ase banyara gutarirwa amana abaroki w'abakoro basometa ase skuru eywe gati yabo no mugwimenere puwe county ya Kisii Doris Yaburi amana Labani Opande oyure omumanyi bw'erichiko asense ya Amerika. Nere yalenga skuru yani ntangani naona asomete kuru klase ya mwambaka isatu before antaranganya no tu achakereta is always good kuirana nenja yani no gotebya abantu ase tuwaitire ase twa nyorere chance yo konyora elimu gose kuinuliwa always remember kuirana back to give back to the community. Abwe omugwimenere puwe county ya Kisii Doris Yaburi nigakurira bororengana ya financial bill asokona chwa ebango magenderero atayo ase chinsemo chinde chense ya Kenya bono ngi chinsemo chinde chitwalirete chipara ntunto bwate na tuchugwo akane taxi ende still intorarora onye ndiri to kerege ntoke ko balance fair distribution ya taxes chibese na kichiko basende ngamwa kerete serikali chibese chagenda sense me ya kerete serikali bali mota agete mwatigarende cold we are behind you na Gusii ase bugendo kelima gwate nete ko tebanga omoswado lino no totageto otenerabu gati yemeroberie miya asoko bwatera nabuna chia alumni cheskuru y'oboroso ya Keroka Primary no kwagachera library na kwana nebitabu eli abaroke banyara konyora masoma maya bakubwaterana amone serikali. So today ne prize giving day yeskuru gaiga nane to bata program yoko chake library gaiga and we have some books today to ko chuo chake library. So we are happy that we are here and we are happy that mwalimu is hosting us, mwalimu Tufena and our county women rep. Library ni takeire mono as a school yerange nande ni town nenyara ko bakego konya abana no ndichiso chiria bakoroita bacha basoma magazines basoma journals basoma storybooks. So through the office of the county women rep, through the office of the county governor, we hope nganto nyare ko utwara solid programs choko konya abana especially in the school. Umwalimu omonene bwe skuru y'oboroso ya Keroka Primary Turufena kwamboka niga kambi ya mono gochaso mugwimenere bwe county ya Kisii aso wesokya na kubasira ase babwate obolemeru irali bageli ritangani kwakera alumni Mr. Laban na banda abarabe bakubwaterana na umwishimiwe ito Doris Donya ngambi ya mona singi nchiogocha eli baligereri challenges tobwate se skuru echo chikohinda better learning of our peoples. Komenta nayo nigo baruo kubolia gucha serikali banyare gotoma abalimu baisaine gucha se skuru elio banyare gokonya aborokiwa abalimu batumitu gucha se junior secondary school mbaisaini chibese cheire buna capitation yalinge gocha even in the budget capitation ili yarwete yalingenge a budget yagacha chigachense of the capitation that was given goko ligerero bugima bwakinire mbachit comment beseyo bono abana baito mbali gochikonyora quality education yeto ige gochikobe mbe kyagara bune serikali tereikirani ebintu biri abalimu bakorete ki batagete ase chisukuru amaene ntobwati balimu baisaine ase junior secondary abalimu bare chisukuru oyomo gose babere ere quite unfortunate abanyara ase junior secondary oba skuru bata abana more than 60 70 80 kwa mabanyoro mwalimu oyomo gose babere. Kuripoti liga taseni kia Ndizi TV korua se skuru y'oboroso ya Keroka Primary egotoka imeye county ya Kisii eletalia Nedipon Asanya.